Jesus, terima kasih Tuhan. Haleluya. Jesus. Haleluya Jesus. Aram kitai ngeluluka Tuhan. Jesus. Haleluya Tuhan. Urabashandalabalabas. Shandalalabalabasi. Haleluya Jesus. Apai kami meri puji Tuhan. Indah ba endur tu Tuhan Jesus. Kami deka meri besai Tuhan Jesus. Puji sembah kami ngagai nuan Tuhan. Indah ba malam tu Tuhan Jesus. Apai lebuh kami ti besampi Tuhan, kami ngangau ke Tuhan Jesus. Kami nyebut nama Nuan Tuhan. Apai, Nuan bisi ba tengah-tengah kami Tuhan. Laban kami nemu Tuhan Jesus, siku tauka dua iku Tuhan Jesus kami gempuru Tuhan Jesus Nuan bisi enggau kami Tuhan Jesus. Enda setiap sampi kami malam tu lagi Tuhan, kami pechaya Tuhan Nuan udah nemu lalu Nuan deka nyaut semua iya Apai. Tuhan, terima kasih. Enda kami terus nyerah ke setiap iku kami. Enda tau ba endur tu. Enda bala menyadi ti enggau kami Tuhan Jesus. Besampi malam tu enda milih ba dini-dini endur Tuhan. Apai, awak kami satu ati, kami satu sepenemu, lalu kami satu Tuhan Jesus, ati muji enggau nyebah Nuan. Terima kasih Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Haleluya. Masmur 73 ayat 25 ngagai 28. Nama utai bukai ti dikemisi aku di serga kelimpah ari nuan empu. Laban aku bisi nuan. Nama utai bukai agi di dikedekaka aku di dunya tu. Runding enggau tubuh aku nyangka tau nyadi lemi. Tang Allah Taala nyadi pengering aku. Semina Iya siku aja diguna aku. Orang ke ninggalka ke nuan tentu tentu deka mati. Nuan deka ngerusakka sida enda tetap ati ngagai Nuan. Tang aku empu, naka meh pengelantang aku diau semak Nuan Allah Taala. Dijaga Tuhan ti Pemadu Tinggi, lalu madahka pasal semua utai ti udah dikereja Iya. Naka meh pemanah diau enggau Nuan. Hadirat Nuan ti nyadi serega. Tiada sepertimu di dunia Kasih yang tiada tandingan Dunia tak mampu memuaskan Yesus kau air kehidupan Tiada sepertimu Tiada sepertimu di dunia Kasih yang tiada tandingan Dunia tak mampu memuaskan Yesus kau air kehidupan Hadiratmu syurgaku Hadiratmu syurgaku Kau harta jiwa Harta jiwa dan ragaku Pengasih dalam kelemahanku Penebus dosa lampau dan kini Pemegang hidupku selamanya Hadiratmu syurgaku. jiwa dan ragaku. Harta jiwa dan ragaku. Pengasih dalam kelemahanku. Penebus dosa lampau dan kini. Pemegang hidupku selamanya. Penebus dosa. Penebus dosa lampau dan kini. Pemegang hidupku selamanya. Hadiratmu syurgaku. Hadiratmu syurgaku. Hadiratmu syurgaku. Hadirat tiada seperti hadiratmu. Tiada seperti hadiratmu. Tiada dapat dibandingkan. Syurgaku. Oh Yesus, oh Yesus, hadiratmu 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 syurgaku. Hadiratmu syurgaku. Panjang hidupku menantimu. Saat ku bersemuka denganmu, dunia tak mampu memuaskan. Yesus, kau air kehidupan. Sepanjang hidupku, sepanjang hidupku menantimu. Saat ku bersemuka denganmu, kami ingin berjumpa. Dunia tak mampu memuaskan. Yesus, kau air kehidupan. Yesus, kau air. Yesus, kau air kehidupan. Yesus, kau air. Yesus. Satu hal yang ku rindukan ya Tuhan Selalu berada di dekatmu Dengan segenap hati Dengan segenap jiwa Ku menanti di hadiratmu Satu hal yang ku rindukan ya Tuhan Selalu berada di dekatmu Dengan segenap hati Dengan segenap jiwa Ku menanti di hadiratmu Lebih dalam lagi ku rindu kau Tuhan Lebih dari Segala yang ada Lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus Ku mengasihimu Satu hal yang ku rindukan ya Tuhan Selalu berada di dekatmu Dengan segenap hati Dengan segenap jiwa Ku menanti di hadiratmu Lebih dalam Lebih dalam lagi Ku rindu kau Tuhan Lebih dari segala yang ada Lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus Ku mengasihimu Lebih dalam, lebih dalam lagi ku rindu kau Tuhan Lebih dari segala yang ada Lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus Ku Mengasihimu lebih dalam Lebih dalam lagi ku rindu kau Tuhan Lebih dari segala yang ada Lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus Ku mengasihimu Lebih dalam lagi ku rindu kau Tuhan Lebih dari segala yang ada Lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus Ku mengasihimu Jesus ku mengasihimu Lebuh kami datai begelumpu bebala mayuh ngangauka nama Nuan Tuhan. Lebuh kami beseru ngagai nama Nuan, dia Nuan mencurahkan kuasa Roh Kudus Nuan di tengah-tengah kami. Mayuh utai ti besai, utai kena kala dipeda mata kami. Utai kena kala diasaika kami deka nyadi Tuhan. Oh, di tengah-tengah kami ti ngangauka nama Nuan, nama Jesus. Kami meda kuasa Roh Kudus Tuhan nurun dituang ngagai genap iku kami ke datai malam tu. Oh, Nuan ngayanka genera Nuan. Nuan ngayanka visi enggau mimpi Nuan. Nuan ngayanka peneka Nuan. Nuan mantaika kereja ajih Nuan di tengah-tengah kami. Kami ngangauka nama Allah Taala ti ngaga dunya enggau serega. Oh, Tuhan ti Haleluya. Oh, Rabakasilalaleluya. Roh Kudus datai di tengah-tengah kami. Oh, haleluya. Rabasi. Yes, Lord. Haleluya. Rabalalaluya. Sere rabasi. Kami ngelalu ke penatai Roh Kudus Tuhan menuh ke kami di tengah-tengah kami bekerja ke luar biasa. Oh, haleluya. Rabalalaluya. Rabalalaluya. Sere rabasi. Oh, haleluya. Jesus. Haleluya. Oh, Jesus. Haleluya. Jesus. Haleluya. Lah ke malam tu kita tama ngagai dalam. Lah ke dalam malam tu kita datai semak agi ngagai iya. Lah ke malam tu kita datai so dalam agi ngagai hadirat iya. Oh yes Lord, sembah ya, sembah Raja. Oh, kita bebas nyembah ya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, Roh Kudus mina nganti respon dari kita. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Oh, oh, Dicurahkan ngagai pengidup kita. Roh Kudus dicurahkan lewat air hujan Tuhan. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Kita bebas nyembah ya. Yes, hallelujah, hallelujah, Oh, oh. Hallelujah, hallelujah, oh, yes, Lord. Jaku nuan terang ke alai jalai ku. Jesus ku rindu ke nuan. Jesus. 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 Jesus kami nyembah Tuhan. Jesus. Nuan ti kudus ari serga. Jesus. We sing Jesus, Jesus. Lagu Jesus. Kami ngangau ke nuan Jesus. Jesus. Nuan angkat dimuliakan. Jesus, Nuan angkat dimuliakan. Nuan angkat dimuliakan. Jesus, nama nuan madu ba mulutku. Roh nuan baka ai ti idup. Jaku nuan terang ke jalaiku. Jesus ku rindu ke nuan. Nama nuan madu ba mulutku. Roh nuan baka ai ti idup. Jaku nuan, jaku nuan nya terang ke jalaiku. Jesus ku rindu ke nuan. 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 Jesus rindu ke nuan. Jesus ku rindu ke nuan. Jesus ku rindu, rindu ke nuan. Jesus ku rindu, ku rindu ke nuan. Jesus ku rindu, ku rindu ke nuan. Jesus ku rindu, ku rindu ke nuan. nyadika pemenang dalam setiap pengidup kami. Indah lebuh nama Jesus disebut, semua patung deka betelut, besugang ba mua Apai. Mulut kami ngaku, mulut kami ngemesaika nama Tuhan. Mulut kami ngemuliaka nama Tuhan. Naka meh pemadas Tuhan, nama ti meri penghiburan, nama nya ti ngasuh kami likun. Jesus ari atas semua iya. Indah ba endur tu, Tuhan kami ngangkatka nama Tuhan ti pemadu tinggi. Awakka nama Tuhan nya terus bekuasa ba endur tu, indah ba secara peribadi ba pengidup kami. Nama Tuhan ti ngambi bagi, nama Tuhan ti ngemenuhka pengidup kami. Ati kami endur Tuhan bepalan, endur endur Tuhan ngaga, oh ya, bekereja nengah pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Kami mengagungkan nama Tuhan. Kami ngeninggikan nama Tuhan. Indah semua nama. Indah leka jaku nuan madah nadai nama bukai ti udah diberi ba baruh langit tu ti ulih meri keselamatan ngagai kami. Tang nama Jesus. Nama Jesus. Awakka nama Jesus nya baka wangian ba pengidup kami. Lebuh orang sium kia, nya ti ngasuh orang deka semak ngagai kami. Oh Jesus. Nama utai ti kena kami madahka pemanah nuan nya. Nama nuan Tuhan. Nama nuan Jesus. Apai. Ketegal nama Jesus. Ketegal penaluk Tuhan indah sampai ke iya mati ba atas kayu regang. Ketegal pemaruh ati Tuhan Allah Taala ti ngangkat ke iya enggau nama ti pemadu tinggi. Jesus, kami elu-elukan nama Tuhan. Kami terus agungkan nama Tuhan. Apai, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Indah kami terus aus deka menikmati. Oh, menikmati hadirat Tuhan. Jesus. Tiada sepertimu Sungguh ajaib namamu Namamu Yesus Sungguh ajaib namamu Sungguh ajaib namamu Oh Yesus Kristus Rajaku Sungguh ajaib namamu Tiada sepertimu Namamu Yesus Tak kalahkan Mengalahkanmu Kau bungkam keangkuhan dosa Surga bersorak Memuliakanmu Karena engkau telah bangkit Kau tak terbandingkan Tiada duanya Selamanya kau bertakhta Dan percaya Kau yang berkuasa Nama di atas segala nama Maut tak berkuasa Maut tak berkuasa Mengalahkanmu Kau bungkam keangkuhan dosa Surga bersorak Memuliakanmu Karena engkau telah bangkit Kau tak tergantikan Tiada duanya Selamanya kau bertakhta Kau yang berjaya sepertimu. Sungguh indah namamu, namamu Yesus. Sungguh indah namamu, sungguh indah namamu. Oh Yesus Kristus Rajaku. Sungguh indah namamu. Jesus lebuh nama nuan disebut. Ati gaga semua penusah lesa. Baka api lebuh maya chelap baka mas ti berega. Jesus lebuh nama nuan disebut. Jesus lebuh nama nuan disebut. Ati gaga semua penusah lesa. Baka api lebuh maya chelap baka mas ti berega. Jesus lebuh nama nuan disebut. Jesus lebuh nama nuan disebut. Come like a fire. Maya kami nyebut nama nuan awak ke nuan datai baka api baka api ba waktu petang. Would you come like a fire? Come like a fire. Come like a fire. Nemu tu mata nuan baka api. Ku nemu mata nuan tepeda tu. Ku nemu nya mata nuan, mata nuan baka api. Mata nuan tepeda tu. So would you come like a fire? Come like a fire. Datai baka api. Datai baka api. Ba waktu malam. Datai baka api. Datai baka api. Tang orang ti ngarapka penyaup ari Tuhan deka dikeringka baru. Sida deka ngindang tinggi baka menaul. Sida deka belanda lalu enda nemu lelak. Sida deka bejalai lalu enda enda nemu lembut tulang. Isaiah 43 1 Sekeda Tang orang ti kangauka nama Tuhan deka dikeringka baru. Tuhan Jesus kami kangauka Nuan. Aku dalam pengerinduan Baikku semangat gai nuan. Start praying arap kitai besampi nama ti diengkah Tuhan dalam ati nuan. terus besampi. Aku ngasai ke aku ka mai kitai besampi ke institusi keluarga. Keluarga nya siti institusi ti kudus. Tang diatu nama ti dipeda kitai dunia tu ngelese ke iya. It's making a mockery out of the holy institution of family. Keluarga nya terdiri ari siku laki enggau siku indu. Ukai siku laki dua indu, ukai dua indu siku laki tauka dua indu tauka dua laki. Tang keluarga nya kudus laban Tuhan udah ngaga iya kudus. So aram kitai sama besampi. Kitai besampi awakka Tuhan awakka Tuhan nunjukka kekudusan iya ba keluarga-keluarga. Awakka Tuhan mantai kemulia iya ba semua keluarga ba ba gereja kitai, ba menua kitai. Let's war. Aram kita berperang. Let's war for the sanctity of families. Kudus, kudus, awakku meda. Waktu kekudusan Tuhan kepada semua keluarga ba menua tu. Tuhan aku Tuhan ngajung api kudus Tuhan. Kudus ke semua keluarga. Jesus awak ke nama nuan ditinggi ke ba setiap iti keluarga ba menua tu. Marriage, make marriage holy. Kudus, kudus. Tangan ditinggikan Baca dalam mulia Nuan Tuang kekuasa kasih Nuan Ku belagu kudus, kudus, kudus Medan Nuan ditinggikan Manca dalam Manchar dalam mulia Nuan. Tuangka kuasa kasih Nuan. Ku belaku kudus, kudus, kudus. Kudus, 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 awak ku meda Nuan. Nuan kudus, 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 awak ku meda Nuan. Haleluya. Okey, terima kasih malam tu. Uh, laban ulih ngenatai ke diri ngelimpang ke diri tang ku ka meri poin tu baik kita pulai. Okey, satu uh, hari pun tadi ku ngasai ka siti utai. Lebuh kita begempuru, Roh Kudus Tuhan dicurahkan. Uh, lalu uh, bala kami ke bala tim ke deka ngagai Long Laman sida yang maca aku mega meransang kita sekandang sebulan tu tu ni 12 hari bulan tinggal chapter 12 lah sida baca kerja rasul. Au kena nyendia ke kita lalu aku ngasai ke Tuhan madah meketu aku deka mai kita berjalai ngasai ke pemanas aku. Aku nak nemu bakani Tuhan mai kita berjalai ya dekat ke kita ngasai ke pemanas ya. Tapi sambut jakuknya tadi ngau maca kerja rasul. Au. Lalu kemudian Tuhan bekerja dalam kerja rasulnya tadi lebuh sida bersampi orang gerai. Mula-mula lebuh sida bersampi 120 ikutnya mula lebuh sida nerima Roh Kudus Tuhan. Tiap kali sida berkumpul, tiap kali sida bersampi, tiap sekali sida ya muji Tuhan, Roh Kudus Tuhan bekerja aku ya. Roh Kudus Tuhan bekerja. Nyala aku yakin amai Roh Kudus Tuhan bekerja. Kenapa kali kita datai? Jadi malam tu reserve dulu utai dekat kunci kita bak minggu ke datai, minggu ke datai. Aku percaya Roh Kudus ngasuh ke kita datai mengalami ya secara peribadi. Mengalami pengalaman begulai ngoya secara peribadi. Nyalai kepada kita dekat berjalan. Yang pun ngiriang berjalan kita. Amin. Nyalai sambut jaku Tuhan, sambut semayanya tadi. Lalu aku mega merangsang mencabar kita tiap hari tiga kita bisa kekuatan, kita bisa pengerindu, kita mengkuduskan harinya ngau kita berpuasa. Amin. Besampi enggau bepuasa lalu Roh Kudus Tuhan deka dicurahkan. Lalu utai ti nyadi ba kerja rasul, diadaka ba kerja rasul. Aku ngasaika utai nya mega diadaka ba gereja kitai. Amen. Nya keyakinan aku nya alai aku meransang kitai. Satu, kita deka meda pengalaman orang ba kerja rasul nya tadi. Lalu kedua, kitai mega ka mempersiapkan kitai mengalami utai ti deka diasuh Tuhan alami kitai. Ngasai ke utai ti deka diasuh Tuhan asai ke kitai. Nerima utai ti deka diasuh Tuhan terima kitai. So, aram kita nyendia ke tubuh kitai. Amen. Jadi, aku nyerah ke pasal ini nutup kitai. Aram kita besampi. Allah Taala Apai kami serga Tuhan. Jesus terima kasih ke jaku nuan. Ena terima kasih ke hadirat nuan Tuhan Jesus. Ti diasai kami batu Tuhan. Bukan semina diasai kami tang bekerja dalam penghidup kami. Terima kasih Tuhan laban Roh Kudus nuan ti muka ati kami. Roh Kudus nuan ti muka mata ati kami Tuhan. Awak kami tepeda ke peneka nuan lalu tepeda ke mulia nuan Apai. Jesus terima kasih Enda pemulai kami rindu tu mega Tuhan Jesus. Nuan berkat ke setiap ikut kami, semua pengawa dikereja kami sepanjai minggu tu Tuhan. Enda Tuhan dalam setiap pejalai kami, Nuan enggau kami. Bala menyadi ti enggau kami ke besampi malam tu mega Tuhan Jesus. Ba dini-dini endur sida Tuhan, sida deka ngasai ke Nuan bekereja. Lalu Tuhan Jesus, Sida deka ngasaika Tuhan mulia nuan ba tengah-tengah sida iya. Terima kasih Apai, dalam Jesus Kristus kami udah besampi. Amen.